Como Narín, Juan Cosa, le Junchi, Licután, Ana Juan. Llegó Charvengil, Poli, octubre. 31 de octubre de 2019. Lipo, noviembre. Color se dejó salir al jueves. Hora Santa se dejó la iglesia. Los iglesia Hora Santa. Hora Santa. Hola, hola, Alex Fricha. Hola, un saludo. Sí, hola. Edgar. Edgar. Sí, Chorrela Juan Cucul. Hola, saludos desde Florida, ya. Miami, ya. Soy Juan Daniel, ya. Juan Chorrela Jaime Tuta. Aquí, saludos hermanos desde Indiana, Estados Unidos. Bonitos cantos de nuestra iglesia católica. Bendiciones. Carlos Cucal, saludos, estoy escuchando en Washington. Un saludo para la familia Cucal, están en la aldea Caxibal, San Juan Chamelco. San Juan Chamelco. Chup Mackenzie, Juan Ronaldo Chup, Cosali tenamit Guatemala. Que saludo Yagosh Junjunchi saludo. Seis la familia Mes, familia Cal, familia Cal, Sarán San Luis Petén. O creo se le achna conchi erchenke. Creo sali Pats. Sali Rumeshenke. Machiruli kum ki ki. Yo que la no pocha. Santiago y Calpan, Huilcabejlich cumpleaños, 59 años. Ángel Aranjo, de San Luis Petén. Catequista Aran San Luis Petén. Ocrevsale Pats Cabejchen. Taulak Taulak se Shell de Raleigh Caché. Estela Mascus era enero yo yo la actriz ben cual cachín. Salis Chola. Saludos para la familia Kaal, para la familia Pop, Maaskus, Chocpao, Xol, Icalpan, Junireo la Archi, Sai Chohil Chocolate, Barney Talimán, Selona Leno, Banco Erabi, Sai Chohil Chocolate, Cobán, Aran Zabal, Aran Belice, Barney Talimán, hermano Archi, hermano católico. Beach gran real y Navidad, porque noviembre llegan se un poco por diciembre yo cochis Xyoob'ankil li po re li Navidad. Jun li qab'ich we re xyoob'ankil li Navidad. Sbi taxkanab' b'ich laj Emanuel. Laj Emanuel, Dios kichalqiki, Reina taqikachan, rukoch rali Dios. Reina taqikachan, rukoch rali Dios. Li Qaawa' Jesús, li kityola Belén. Xk'utb'esinkirib li Qaawa' Dios chiqu. Xk'utb'esinkirib li Qaawa' Dios chiqu. Laj Emanuel, Dios kichalqiki, Reina taqikachan, rukoch rali Dios. Reina taqikachan, rukoch rali Dios. Jo'kan li Qaawa' Dios tiki, Qanimax loq'alos chiqab'antioxi. Qanimax loq'alos chiqab'antioxi. Laj Emanuel, kichalqiki, Reina taqikachan, rukoch rali Dios. Reina taqikachan, rukoch rali Dios. Santo chalkichalcha, pukitzepualo. Taulish moebal rikin Anamari. Taulish moebal rikin Anamari. Laj Emanuel, Dios kichalqiki, Reina taqikachan, Jueves, a las 7 de un saludo aquí, Chocorela, Quetzal Humán, Caracol, Xkawalish, Lish página, Marajlish, Xkawalish correo, hola, ¿qué tal, amados hermanos de Cristo Jesús? Mi más sentidas felicitaciones. Gracias, muchas gracias. Anastasio Choc, saludos aquí en Luciana, ya. Anastasio Choc. Pablo Fernando aquí desde Luciana, ya. Luciana, Estados Unidos. Carlos Cucal, ya. Disculpen, mi amigo, entonces están transmitiendo ese programa, ya. Yo estoy escuchando en Washington, ya. En Washington, no, Washington, Carlos Cucal. Creo que el comentario ma us chochicotli jujunchik bich masaquen macao macao jos le jadina que creo que ella que ma us yo la transmisión y hay que más que cosa era el malak porque yo que salía ach na una cuenta que se el show que es rumi shatqe jun grande costumbre erchi en pa o que chiquito kum jetzt benutzt. Ach, so. Und da schickt die Maske, Saludos, Roberto Cal. Estados Unidos. Chiruheb' li qakok'al. Roaming nakanimasdokan Lixkuaklijiklikris Pantiok xagrelidio. Kulak, Beach Católica, Saerchi, Regila, Manuel Pop. Quines cosas calema, Shaolin. Pop Club, allá en San Luis Petén, Guatemala. Ellos viven en Cobán. Salvador Caal, a la Semay, San Luis Petén. Amigo de Estado, Che, saludos especiales. Choch ogenako, postosopi. Génesis 3:19. Yalagnomelos ruchoch eshkomon. Ustapa yua. Kwanzaraila. Salia yua. Kwanzaraila. Saliru chicho. Magachikama. Likakwa Jesús. Chareka kolba. Salicho sha. Jesús, Cuanzacaltequi, Chicapascaba, Renato Cuacli, Tonsale Chosha. Jesús quiste Guauma ukuma Webilin zehua Webilin kike Panomakai Renateshkole. li Jesús. Ut chiru li Dios, li qaloq'laj na'. Tocuan sasaila, chiqajunilo, toxqataxrao. Li Jesús kixye, naq sa'oqacho, naq li qak'ab'a, tz'iib'anb'il rik'in. Sa' li ak yu'am, toj sa' li choxa, wan li qak'ab'a, wan li qana'aj. Toj sa' li choxa, b'ar wan wi' li Dios. Tacuan qana'aj, xchaq'al unajej, koxye li Jesús. Ut chiru li Dios, li qaloq'laj na'. Tocuan sasaila, chiqajunilo, toxqataxrao. Nanaq sa' inch'ool naq taawulaq xq'ehil naq tin'elq sa' ruuchich'och', ra cho'q re li musiq'ej wi ink'a' xinkawresi wib'. Ex aj paab'anel, yalaq ta b'ar nekexta'limank, qakawresihaq qib' chi chaab'il, qayalaq qaq'e re naq li qak'ab'a' tz'iib'anb'ilaq sa' xhuhil li yu'am ut li qana'aj wank sa' choxa. Apocalipsis 21:27. Vicente Koch, gracias, Dios te bendiga. Us Vicente Miguel Calcha, queriendo alabanzas católicas, gracias Miguel. Marco Reus, el que quieran a Cochalal, Aran Cobán, Edgar Samayo, Aran San Luis Petén, Yo Javinquil, Estados Unidos, Missouri, Salvador Kaal, Aranjo Javinquil, Kansas City, Estados Unidos. Amilcar Estuardo Gache, Mateo Shaque, saludos, Roberto Kaal, saludos para la familia Kaal, Yara Roberto. San Luis Petén, saludo. José José Choc, hola, ¿cómo estás? Buenas noches. Pues aquí, gracias, bien. Anastasio Choc, Luciana. Luciana, octubre, con 31 de octubre de 2019. Wulaj naqayo'ob li noviembre, wa'y chaq li ch'utuk hab', wa'y chaq li diciembre, yoo chi lach'ob. Juan Ashtasha Chaka. Chaqe laa'ex li atz'am sa' ruuchich'och' ut laa'ex kutan saqen.